leishida maokthuiluimara, kha leishida maonmara. Prohonala hānga, mi kachiva thangkhawui vang yāngthuikharāna, mathiranglakha namanglāwui vang Prohowui otram ngathālu. Akhama kaho maleisāmara, nawui yāngpangshap chikatlu. Bing, iwui aming chi Tamreiphi Muivah kajina, ishi Thanmina kateokha khayangli hikla sākahai chānna. Yarui katonga pammisei. Ina haokaphok seihā sāke. Tharkhamathenga reikhamataiya Varivara, aja ringkhaluiya ngathor hili, hithāda nawui khorumshimli ithum kathānna khararnao, kala yaron ngalā ayaonao san matheila nana shim hili thanrākhami vang ningshilāke. Matailāk eina aja hithāda TBCB wui Youth Department na zingkum akhali aman saklāk eina thangkhamang hithāda organize sālaga aman saklāk eina samkaphang zimiksho ngasā ngasakda khalei hi vang ningshi Varivara, atam atamwui kathānna kapangsanglaga hithāda atam khamathā mimi kajiwui vang ningshilāke Proho. Aja hithāda Varivara Youth Day khamayon zimiksho hili Varivara, yaron ngalā akha sāda ithum yaron ngalā sāda khalei katongawui mathun sāda Varivara, ina nawui pangshap pongaida leiye Varivara. Yaron ngalā kaho atam hi Avā, mathāmeithui kaji mikumo akhawui lifespan li stage mathāmeithui kaji akhane Varivara. Kala Proho, hikathā atam hili ithum hi mashung ngarongda, tharda Varivara, nana kathāda okthuingasakngai khala kaji chi machuklaga, theititkhuilaga Varivara, nana ningkachāng okthui khangayi mirinli tharchari eina mashung ngarongda okthuitheikhavai nawui pangshap mimilu Varivara. Naoda yaron ngalāwui atam hi kānthuikahai atam tharan ngashanunglaga, iya, i hithāda maringsāni kaji vāchangda ningai khama mirin masāla, ina mathāda okthuida Varivarawui ningyāng khaung apongli okathuiwui vang aja hithāda sokhami samphangda lei kaji shānkakhui mirin ngasāke Varivara. Chiwui vang nana pangshap mimilu kala Proho, yaron ngalāwui atam hi pangshap shokmeithui kharan atamne, chieina Varivara, pangshapla mimilu, courage la mimilu Varivara. Kaphā sākhavai, kala Varivara kathānna sākhavai ranu. Hithāda mi kapangusei kaji atam tharan, Varivara, mi kachungkha kapangkhui kapai yaron ngalā leingasakmilu, Bangalore City hili Tangkhulnao yaron ngalā okthuida khaleibing hi Varivara nawui otram ngathakhavaiwui vang kapangkhui kapai mi kachungkha shokngasakmilu. City hili okthuida khalei hi Varivara, ithum mi kachungkha okthuilala yaron ngalāna Varivara, 80 to 90% hiva population hi khangashan atam tharan ithumna mishan khayang atam tharan 80 to 90% hiva yaron ngalā sāda khaleine, chieina ithumna example mathākha Varivara, nawui ming tekmateikhavai apong kachungkha leikho, chiwui vang na pangshap mimilu da, aja Youth Day hiwui zimiksho hili Varivara opportunity khuilaga nawui ming singda yaron ngalā katongawui mathun sāda pangshap hi kapone Varivara, somilu kala aja hithāda zanrākahai, i church li rāzangkahai mi kachiva Avā, nana lumashanmida nawui raoli shichinlaga matuishokkida khalei tui hi ithum nganā kathei khanā phonmilaga, nganākhuilaga ithum wuklung hi khamasai eina mahanungla, nawui tui hi Varivara wuklung chipemkhuida hanungngasakmilu kala Varivara, service hi chingri eina haophoklaga, chingri eina kupsangmida Varivara, na rāzangkhami ngasāngasakmilu kala hili sharuk khuida khaleibing, khuikida khalei katongalila Varivara nawui pangshap mimida Varivara ithum katonga sokhami atam ngasāngasakmilāklu da Jishu mingda kapone. Amen. Kashi masālu, next pāli chili nganinglaga, atam save sāmeikhavai sāhaora yo. Arui ina shoikahaina Miss Tamreiphi, sorry. T eina haophok kahai thāda Thanreiphi sāra thāda hāngshok kahaina. I'm very, very sorry once again. Ningshinaira ishili ajawui service hi mathāmeida zatta khavai da nana ithum katongali seihā sākhami vang. Thank you very much. Aruiva ithum hi ina athang Tangkhul tui makhamatui zangla da ngahānhaira yang, kha aruiva Tangkhulna mang sāhaida, for the first time, ishi church li rākada khalei zangda leila, chila acknowledge sākhuiga, shoinaora hi thank you da mahāngkhuiga, zangda leila, kachikathāna aja church li first time sāda rāzangda khalei, rāngarumda khalei. Please, akashida nganingkāmirala. Ithum saikora eina welcome sākhuisa pāng kaphelaga. Thank you very much, pammilu. Thank you. Nathumna hili vacation wui kharā ka, lairik tamkhavai ka, ot sākhavai khala iva chiva matheithura. Kha every Sunday apam hili ithum church service 8:30 in the morning khuikada lei, nathumwui presence ningchānga, rāngarummilu, ajala sokhami atam ngasāranu da convey sāda lei ko. Aruiva Youth Day sāhaida ithum hi individual tarākha involve sāi, yang kaikhana laa sāthei, aruiwui praise and worship pāshina laa mathālāk eina sāhaira, guitar singlaga music singkatheibingna singhaira. Jagoila sāra jiva yang, chat chat leida leiya. Chieina aruiva atam hi first sāda ina Ungshungmi Shahli atam hi mihaora, ana awui special number hi rāsāmikhavai ithumna ali welcome sākhuisa. Oh, thank you. Chi. Laa hi Bible wui khararchan eina inspire sāni. Maram chi Jishuna lam hāngni theilāk kahai thāda leilaga ana khaora rong akha theipa chini. Chieina khaora athei chi khuizā khavai da kaphā tharan, khaora chi, khaora rong chi athei matheilākla ana mang theisai, ana mang eina leisai thang. Chieina Jishuna khaora rong chili mirin peida mamatheiluiranu da khonshi thang. Varewui leikashiva ithumwui khanuithot, ithumwui mi eina kachungkha shānkhui, kathem, sākathei, khamathā, thangkhamei. Kha Vareli leishi kajiva ithumwui khanuithotwui eina kachungkha ina iva mashānkhui chili. Kha iwui dream, kachichāwui ringkhangai mirin ring, kachichā sāngai sā. Kha okathuina mashichinlui kaji tharan nawui pangshap chi shimānkahai tharan, atam china huinakahai tharan, ithum Vareli hanungserki kajina ya. Kha chi Varewui ningyāng khungmang sāsāmara kaji iwui shānkakhuina. Ina laa hina kahāngva phā kazatli shimānhaowa kajina. Ina rudra tangmang rāli, nana theina kali lei. Makhang ache leikashi lei, hanlunga samkhaira. Phā kazatli shimānhao, vaolala mangacheilui, mi kahailiva mashānkhuira. Okathuiwui maina shimān thuihao. Khamashida leikashi, oh, mashānkhuira leilakha, khamasaiwui kakahao china, aman kasakva shimānserhao. Leikashi malikha, khamasai mirinla, huina rudra tangmang rāli, nana theina kali lei, oh. Makhang ache leikashi lei, hanlunga samkhaira. Huina rudra tangmang Huinarora tangmangrali nana theina kali lei. Makhangachei leikashi lei, hanunglunga samphira. Oh. Check. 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 Mr. Shah, ningshinaira, laa sātheina, ya, music lam thālāk eina singtheida lei yang, composer akhala nei da hānga yang, chieina ana awui talent laa sākathei kala ana kapishokda khalei laa lyrics hina, ithum yangkhui nganākhuilaga sokhami samkaphang ngasāsa, nawui nana contribute sāda khalei mission hilila chungmeida sokhami ngasāranu, Mr. Shah, thank you. Aruiva ithumna church wui, yang, match akha ngareokha man of the match da lei yang. Eina church wui main ishiwui spiritual father, yang ishiwui Reverend Yarngam Muivah, ishiwui pastor li ina atam hi mihaora, atam hi vang khala jiakha ithum youth bing, ithum members bing vang ana special sālāk eina seihā sāmira. So, pastor li welcome sākhui sāda, why not? Ithum youth bingna nganingkālaga ngaraikhuisa. Youth sāda khalei, i nganuifuiya da, youth members akha sāfuiya da, zangda khalei katongkhana nganingkāsa, laga pastor li welcome sākhuisa, atam hi pastor li mida lei. Hello. Okay. Youth kaji eina ishi church member va katonga nganingkahaira. Ojā Thuingatingla youth li zangla. Okay. Ningshire, ina arui nathumli seihā sāmige, kha seihā masāmiranglakha, aja youth wui zimiksho hili Varivarali khorumra da, kala ila youth akhana da sharuk khuilākra da rāzangda khalei nathum katongali Varivarawui sokhami ngasāranu. Yaron ngalāwui mirinli ringphāmeida maleimana. Khokharum laali ithumna aruili haophokli sākahai sāda, khisāda otram mangathungaira. Nawui yāng pangshap leilakha, Prohonala hānga, mayar ngalā, nathum okathuiwui kahorna. Mathiranglakha na manglāwui vang, Prohowui vang otram ngathulu, akhama kaho maleisāmara, nawui yāng pangshap chikatlu. Khanangda khaleiya manglābingli, nawui yāng pangshap leilakha, Prohonala hānga, mayar ngalā, nathum okathuiwui machina. Chieina ina seihā masāmiranglakha nathum katongali laa hili hāngkahai thāda phaningung ngasakngai, okathuiwui kahorna, okathuiwui machina kaji hi wuklungli tipsanghailaga, mirin ringda yaron ngalā sāda leilakha, nathumwui best service mida sokhami ngasāvai kaji hi yaokhameiwui kakahaona. Church ngachānhaira jiakha, society ngachānhaira jiakha, yaron ngalāwui mingpho samphangda khalei nathumbing okathuiwui kahor mangasāthura, machi mangasāthura kaji chi mamalailu. Ithum Varivarali yangkāda seihā sāsa. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, Tangkhul Baptist Church Bangalore li leishilāk eina nana yaron ngalā hi akha leingasakda, aja Varivara nawui mingli thāda nganingkā ngasakda khalei katonga theilaga ringphālāka, ningshilāka. Nganingkāda khaleiya yaron ngalā mirin saikorawui vang Proho nawui mingli ningshida masot khami eina ngasoda, arui pung atam hili youth wui zimiksho da Sunday da khamayon atam tharan, Proho Varivara ithum saikorawui vangla ngayo khayanga atam ngasā ngasakngaiya. Aja nawui masot laali hāngkahai thāda, kala nawui kharing atuili hāngkahai thāda, nathum okathuiwui kahorna, nathum okathuiwui machina da hāngda khalei chi, yaron ngalā nganingkāda khaleibingli kahāngna. Chieina arui pung atam tharan, mi avavali nawui Manglā Kathara china yaovāmida Proho ngahānngasakmilu. Mi avavali ngahānkāngasakmilu. Kahor ngasāda leila? Kahor ngasāda leila? Proho nana okathui kahorna da kahāngna. Kha yaron ngalā kachikathāna kahor chi luk eina khumpinda leiakha, ya, Varivarā ningai mameikap kaja mirin chi awui vang ngasāra. Nathum okathui machina. Nganang ngazaida khalei da khalei, khanang ngahuida leida khaleibingli ringphā mathān ngasakta, machina, mashuingasakla, kha preserve kasāda da, chikathā ngasālu. Nathumwui ningai khamathān chieina, nathumwui rokshot khamathā chieina, nathumwui phasā khamathā, phazak khamathā chieina, khanang ngahuida khaleibingli ringphā mathān ngasaklu da hāngda khalei atam tharan, Proho, mamathān ngasakmada leiakha, ya, Varivarā, yaron ngalāwui mingpho samphang samphanglaga, kakhalat makhaleiya mirinli, waste sāda khaleiya mirinli ringda leiakha, aja zimiksho hiva Varivarā nana leishilāk eina nawui leikashi khon shāngasakda khaleiya zimikshona. Chieina pung atam hili iwui mirin sokhami ngasāngasakda leila? Iwui shimkhurli ina ngayur pamda khaleiya, iwui ringrumda khaleiya, sakrumda khaleiya, iwui church li, iwui society li sokhami ngasāda leila? Arui ngayā, arui ngathor Varivarā, leishilāk eina nana mi avavali ngathingda khalei atam tharan ngahānkāshap khavai nana pangshap sangmilu. Yaron ngalā kachungkhava ngasālākda lei. Chiwui vang aja church hithāda, longnao hithāda leida khaleina. Kachungkhala Varivarā mirinwui purpose matheila ringphāphāda leida khaleiya, sokhami ngasāhaowa kaji mahutli, society li, church li khanang ngasakta, kuikazā ngasakta, ashee majimlaga, Proho khanang ngasakta khaleiya kayākhala zangsāpai. Aja zimikshova phaningkakhuiya zimiksho ngasāngasakmilu. Aja zimikshova Varivarā nana nganingkāda khaleiya mipho avava hili athumwui ming singlaga, na okathuiwui machina, okathuiwui kahorna da hāngda khalei atam tharan, ya Varivarā, mirin ngayo yanglaga, khanam yanglaga, ngasālākda leila, i kahor ngasāda leila, i machi thāda tumda leila, chi phaningkhui ngasaklaga, ya Varivarā chiva shitkasang masan kakhuiya, ngaphat kahai leisāla, ning khangateina ngasoda, Varivarāwui mangāli mashungkhuili shitlaga, Varivarāna ringngasak khangaiya mirin chi alungli ringvāda, sokhamiya zimiksho ngasākhavai, mirin ngasākhavai Varivarāna kasomilu. Kala Youth Sunday hi, Youth Day hi, ajamang khamayon maningla, kha Varivarā thangthangwui mirinli Proho mayon ngasakmilu. Aja Sunday mang rākakā maningla, khanaowa Sunday lila zingkum peida, Varivarā rākāda athumwui presence eina, Proho Varivarā church hi lumngasakmilu. Nana athum saikorali pung atam hili kasomilu. Mikumo sāda khangazan khavāt leisālala, Varivarā ning khangateina ngasoda, Proho nali kachiham atam tharan, nawui lukhamashan mayan chi ngareirāmida, Proho na kasomilu, na kasā mathāmilu, na khakhang mathotmilu. Kala Varivarā, athumwui yaron ngalā sāda journey zatda khalei atam tharan, kasuina wuiya kuinamda, Proho Varivarā shimānkhavai sāda khalei atam tharan, na chichen zatmilu. Athum mang mazattheimara, okathui lamhāng hili na chichen zatmilu, na tharu zatmilu Varivarā, na ngayur zatmilāklu da, Proho nawui yaokhomana pāng khangkāda seihā sāmida lei. Phasā khamathāla miserlu. Ning ringkaphā khamathānla miserlu. Manglā shāngda, Proho Varivara kazatpam kachivali sokhami khuikaphunga nawui naongarā ngasāda, athumli kathei, athumli contact kasā mibing saikorana, ya, ali theikha ringphānai, ali ngayur pamakha ringphānai, positive mang, negative maleimana. Varivarawui manglāwui athei chi matheishokda leihaoda, ya, awui company kahaowa da, chikathā kahaowa, nawui yaron ngalā ava ngasākhavai, phasā manglā nana shirinmikhavai nali seihā sāda lei. Tamshuda khalei saikoralila, Varivarana somida mangā vāmeiranu. Ot sāda khalei katongala Varivara nali chihānlaga kasā manga eina, Proho athei matheimeiranu. Sokhamiya mirin ngasāranu. Kala yaron ngalā sāda, mirin rusu, Proho Varivara, phākida khalei atam tharanla, athum saikorali, Varivara phasāwui ning phaning eina kaphā maningla, mikwui khangayam chieina, Proho kaphā maningla, kha Varivara nali shailaga, nali ngahānlaga, mirin rusula phākhuida, Proho khamakanga shimphung semkāserranu, na zangda, Proho nana ningyāng khaunga relationship ngasāserranu. Proho Varivara, aja Youth Day khamayon hi eina, phasā rinla manglā rinla, nganaochao eina Varivara nawui lukhamashan mayākakhuiya zimiksho ngasāngasakmilu da, nganingkāda khalei nawui naongarā saikora hiwui vang, Proho nali yangkāda naraona pāngkāngkāda seihā sāmida lei, rāzangngailāk sālala, kakhanang kakazāwui vang eina, masākapaiwui vang eina, marāzang kharara, nawui naongarā saikoralila, ngaraikacha nawui sokhami vāshungmilu da, huikhamiya Proho Jishu Khrista nawui ming singda sokhami kapona. Amen. Ithumwui spiritual father akha sāda burden leilāk eina ithum youth members bingwui vang seihā sāsangmi kahai, mathāmei khavai, mathāngasakngainai da seihā sāsangmi kahai ishiwui pastor li tarākha ningshimida lei. We believe that your prayers and blessings are on our way. Ithumwui Varewui timing wui athishurda ithumwui kasā kachivali, kachichāwui atamwui athishurda Varena somira kaji ithumwui shitkasangna. Thank you, Pastor. Aruiva, arui youth members bing chi akashida nganingkāmi furala. Ningshinare, youth department pāshina gift nao akha mingaida lei. Chieina akashida members bing china, youth members bing china akashida nganingkāmiluisa. Ajawui theme hi "Let Your Light Shine" jina yang. Ashina mathālāk eina bookmark semlaga, nawui kahor chi horngasaklu da kapisanglaga yaorāda leiya. Hi samkaphang hi eina, ajawui eina hiwui church hiwui eina pheikar shoklaga ithumwui kasā kachivali hormei, mathāmei, yang success sākhamei, mina yangrālaga Jishuwui khamathā chi ithumwui alungli thei, kala ithumwui sākashokli theikakhui samkaphang ngasāranu. Samkaphang kahaibingna pampaira, masamphangrangbing chi nganingmi fulo, youth bing confuse sāhaora. Samphangserhaila? Alright, okay, khanukpakla yaomihaila. Thank you very much. Aruiva, ithumna kakhane sāda special number nganāluira. Special number khuirāmiki kaji hina Chuichui Kasomung. Arui atam hi ina mihaora, phonda chiwui thili ishiwui scripture, Bible pāmi hi Mister Shonmipan Muinaona pāmira. Atam hi nanili mida lei, maron maronda khuimihaolu. Chuichui. just wanna speak the name of Jesus. And over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. And I speak Jesus. And I just wanna speak the name of Jesus, till every dark addiction starts to break, declaring there is hope within your presence. And I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like the fire. And I just wanna speak the name of Jesus. And over every anxiety, to every soul held captive by depressions, and I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like the fire. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like the fire. Amen. This morning's scripture reading is taken from the Gospel of Matthew chapter 5, verse 13 to 16. You are the salt of the earth, but if the salt loses its saltiness, how can it be made salty again? It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled underfoot. You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put under a bowl. Instead, they put it on its stand, and it gives light to everyone in the house. In the same way, let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Matthew akhum 5, tuizā 13 eina thuilaga 16 eina tangda. Matthew akhum 5, tuizā 13 eina haophoklaga 16 eina tangda. Machi kala kahor. Nathum okathuiwui machina, kha machi chiwui katum shimānhaiakha, kathāda chi tumngasakluipaira khala? Chi ayarli horshok haida, mina naikakazam maningla, khikhikhawui vangla kankhana maleiluimana. Kha nathum apuk apakvawui kahorna. Kaphungtungli sākakahai keinung chi mathumhaipaimana. Mibingna thaomei sharlaga luk eina makhumhaimana, kha thaomei sharkhavai meishongli haida shimlungli khalei saikorana kahor samphanga. Nathumwui kahor chi mibingwui mangāli horngasaklu. Chithākha athumna nathumwui kaphā otsak chi theilaga kazingramli khaleiya Navāli masot chikatra. Amen. Miss Chichui eina Mr. Shonmipan, laa eina kala Varewui kathara tui eina mathālāk eina masotmikahai vang ningshinaire. Program samphangkahaibingna, achonthang, last week samphangkahaibingna program hi jumble sādalei yang, upar niche sādalei da phaningsāra. Kha nathumwui kaikhana ot sākasānao sāhaida, maybe fully attend masārarlapaiya da ishina kateokha shuffle sākahaina. Atam hi aruiva ina ishiwui speaker li mihaora. Saklāk kahai atam, kala kannalāk kahai atam ngasāki jihaoda, kaikhali huihaira da missed out masākhavai da atam hi mihaoki kajina. Ladies and gentlemen, it is both an honor and a privilege to extend a heartfelt welcome to our distinguished Professor Atola Longkumer Khamrang. Thank you so much, ma'am, for being with us today, and we look forward that it is going to be a blessed time for each one of us. With a deep well of knowledge in religion, madam, we believe that it is going to be a blessed time for us. I give the stage to you. Ithumna ali atam hi mihaosa. Thank you. Good morning. It is wonderful to be here. And when I see phuitinglaga, my heart leaps out. It is wonderful. And as I have also said in other times, iram mibing hi, the sense of dedication and sincerity you bring, it is wonderful. I think in almost all the cities of India, where Northeast migrants, workers, and students are there, I think iram mibing hi kachungmei kazip, no? I think we assemble in the largest number, and also ngathor thakta, many only in the evening after work is done, after they have got up slowly from their bed. But iramnao dedication, when I see and observe that, there is hope. There is hope and there is joy in the fellowship. And most of all, there is hope in better days for us. And it's wonderful. And it's wonderful also to see the talents of so many young people. And it just gives me joy to see that young people delight in the fellowship and bringing your talents and your gifts. And it is just so uplifting. And I will encourage you all to continue to do that. For instance, our Somila, wonderful, such a great Thanmik, no? MC. I think she has to come and give us training also in the theological seminaries. She does better than some of us who are supposed to be on the stage often. So, so delighted, so delighted to see so many talents, and let it be for the good of God and for the good of our people, to the glory of God. And I want to greet all of you, Varivarāwui amingli, nathum katongkhali salam midalei. I can see my teacher here, Susan, and she's nodding her head, and I think that is in affirmation. Kha youth bing, kathānabing, nathum katongkhali congratulations, kathānabing, kha members bing, ya, katongkhali congratulations. I heard that it is 10 years, no, this year. You are celebrating 10 years of fellowship here, and we remember thuikahaibing, kathānabing, their leadership, their time. We remember with gratitude, and we also appreciate the present people who are leading this time. I want to also take the time to thank Bliss, ana ili telephone sālaga achon, all that instructions were given, and then two of us did the talking. talking. Thank you very much, Bliss. I want to also thank our ishiwui yaokahomalila ningshimidalei, ana youth program hi accommodate kasāwui vang ningshidalei. It is really wonderful to puiting eina hili kazip hi yanglaga i oklong ringphādalei, yeah. And my prayer and my wish that we will continue, the young people will continue to find joy in coming together to worship. I know it is not easy to gather at 8:30. My students will tell you how difficult it is. But here you are, you get a little bit of free time in the morning and you make it for God. And I'm sure Varivarana na otram chi mamalaimara, He will bless you for your effort to love Him and to love His people. God loves each one of you very dearly, very precious. You are all very precious in His sight, and He delights when young people seek Him. So He will bless all of you. My husband also sent his, i kharanala nathum katongkhali awui salam and kha very saiha chihodalei. I Imphalli unglaga iram tui hi matui haophok haira. Iramnao akha, ani akha, ani Tamila, Ruiva, and ngasotnao akha, Friend Home. Anina ili kachonmilaga, encourage sālaga, "Tui haophoklu, tui haophoklu," like that, no? I have studied a little bit, I have learned. Kha hili Bangalore lila ngasotnao, very wise and smart ladies like Vashti and Susan, athumna, they are encouraging me. Mamalaiwui vang, tui chi matuilu, achon, like that, no? On Sundays when they meet me also. So I will try and speak, but not today. Achuwui vangla nathumna ili pheomilu, atam for time purposes, no? Because Tangkhul iram tuina matuiakha slow sāra. So for the purposes of time, I will speak mostly in English. So please bear with me. Seihā sāsa, let us look to God in prayer. O Varivara, nawui Manglā Kathara chi tāshungmilu ithum katongkhali. Nawui tui nganāwui vang, nawui tui phaptāwui vang, nawui tui matuimi vang, Manglā Kathara chi ithum katongkhali milu. Naming tekmatairanu. Amen. Aruihon iramli irang shok atam hili, when the riots took place in the recent weeks, months, in month of May, we were there. And iramnaobing Nagaramli kapambing hi, our people in Nagaram, they protected their neighbors. The Zo Kuki people are in their next neighborhood. Yeah, tang, next tang chi, Kongshai Veng da hoi. And Nagaram people, they risk their life on that night. When the angry and filled with violent Meitei mob came out to attack the people and burn down their houses, it was a risk. It was a risk that our friends in Nagaram took. They opened their house. Many of them, they opened their houses and and gave them the first shelter of protection, first meal when they have left their house just suddenly like that. Within hours, they had to just pack whatever they could and then carry small bags and then run for their lives when the angry mob of Meiteis came to attack the Zo, Kuki and Khongsai Veng. And when I think about it, they took risk. The friends in Nagaram took risk when they opened their gate and when they opened their houses and sheltered these Kuki-Zo people. They took risk because the angry and violent mob could have easily come in to attack the Nagaram houses sheltering the Zo Kuki. And in that act of protecting, of sheltering, and giving food to those children, women, and men afraid and running for their lives, when our friends in Nagaram did that, they were shining their light. They were shining their light as children of the living God, as children of the light. They took risk and they were shining their light as children of God. And the verse Tao Sumipan, Panpan has read very Matthew wui kapi kasang 5, 13 eina 16 tangda, very clearly he has read. Ithum, nathum Varewui machina, nathum Varewui kahorna. Yeah, I think this verse, these verses here, Matthew is precisely saying this, that to shine the light, to shine the light as disciples of Jesus Christ, so that people will know God's love and people will see the light of Christ. These verses from the passage called Sermon on the Mount, Kaphungli Tamkachithei Tui, I think, right? It is written here in the Bible, in the version that I have, Kaphungli Tamkachithei Tui, Sermon on the Mount. It is a very famous teaching of Jesus Christ, and one which even others who are not believers, others who are not Christians, know this Kaphungli Tamkachithei Tui. Na, Sermon on the Mount is known, and if Christianity is known also, it is because of teaching like this Sermon on the Mount, which has a beautiful and sometimes difficult for human beings to perform. But when we perform those action, when we respond in that way as Jesus has taught on that mountain, then Christianity attracts, Christ is lifted up. It attracts. Why are these people able to do this way? No? Sermon on the Mount is very central to Christianity, to Jesus' teaching. It has also inspired hymns, just like we have sung, ithum arui 510 wui haophok laa chi, that one is also, I think, very much inspired by this Sermon on the Mount verses. Also, if you look, also another one, 323, Kokhumrali 323 chilila laa akha, brighten the corner where you are, na? Kazāt pamli kachida horlu, kazāt pamli kachida horlu. So hymns, and I think we will sing also, the closing hymn will also be one. That these are hymns have been inspired also by these lines of Jesus' teaching. Not only sermon, not only hymns, Sermon on the Mount has also inspired many people, as I have said, including important figures in Indian history. Just from our country perspective, if we were to look at, like, Mahatma Gandhi, in his dialogue, in his trying to engage Christianity, he appreciated Sermon on the Mount. And also the social reformer, the Bengali social reformer of 18th century, Ram Mohan Roy, whom you have met or read about in books, in schools or colleges when you did your education. Ram Mohan Roy, a social reformer in Bengal, who started modernizing India, he was also very touched by this teaching on this, by this teaching of Jesus Christ on the Sermon on the Mount. And this Sermon on the Mount, here Jesus covers almost every aspect of life of one who will follow Christ. Somebody who follow Christ has certain characteristic, certain attitude, certain way of living. And Sermon on the Mount, in a way, holds all those together. If you look, it has teaching on fasting. It has teaching on prayer. It has teaching on loving the enemies. It has teaching on adultery. What Christ said about divorce, what Christ said about fasting, what Christ said about tithing, what Christ said about judging others, how to live with neighbors, how to be angry, rightly angry. So, a character, almost a character formation, no, of a follower of Christ is in this Sermon on the Mount. And this Sermon on the Mount, Matthew, the writer, the evangelist, has recorded this, has, or remembered this, as one New Testament scholar, James Dunn, would say, has remembered these teachings of Jesus Christ and has recorded it to be included in the Kathara Tui, na? So that the followers of Jesus Christ will have a guidance, will have a map, will have direction how to live life. This Gospel of Matthew was written to a community of Christians that had a cultural background of Judaism. In other words, they were Christians with Jewish cultural background. And Matthew was remembering or recording the teaching of Jesus Christ in that context when these people who now have committed to follow Jesus Christ and make a transition to the new way of life as Israelites, and how they can still be the children of God with a new covenant, with a new way of relating to God, of relating to neighbors and to others. And here, Sermon on the Mount summarizes, if we were to summarize in one line, it is, "You love God with all your heart, soul, and mind, and that can be shown when you live in love with your neighbors, in thoughtfulness with the others." In other words, to love God is to love your neighbors as yourself. Sermon on the Mount is about that, which is why the German philosopher Nietzsche, he saw Christianity very weak because of something like this of teaching in the Sermon on the Mount. Christianity, a very feminine, effeminate. And after he wrote that, within a year or so, Nietzsche lost his mind. It's amazing. Because of this, from a human perspective, it weakens. It is not the culture of a human tendency to love somebody who harms you, somebody who's not right with you, right? But still to love him or her takes an amazing grace that can only be from God. From a human perspective, it is not possible to love your enemy, right? Now, so, the Sermon on the Mount is, in a way, the crux, the central mark, if we were to follow this, of being follower of Jesus Christ. To love God, so you fulfill the requirement of the Torah, of the scripture of the Hebrews, the Israelite, to love God, right? And to love your neighbor, to live right with your neighbor. Sermon on the Mount is about faithfulness, is about faithfulness that comes out of a covenant. So we can call it a covenantal fellowship, a covenantal faithfulness that comes out only when we have seen Christ the crucified. Matthew is stressing here the point that right relationship with God is demonstrated when we have right relationship with neighbors and with the larger society. And this is very central to the Israelite history, to love God and to live well with your neighbor. As you have it in Exodus 20, when you go home, you can read this. Exodus 20:3 to 17, where you have the 10 Commandments. You have Micah. You have Micah 6:8. Let me read that to you. O mikumo, kaphā chi khikhala, kaje Prohona chithaimihaira, kala Prohona nawui eina khi ningkachāngkhala, kaje chiya mashung eina kasā, lukhamashanli kakahao, kala ning mazingda Vareli ngaso kazat maningmala. Ning lukhamashanli kakahao, kala ning mazingda Vareli ngaso kazat maningmala. Walking humbly with God, seeking justice and living with mercy. This was central to Israelites' life. And this is what Jesus Christ taught in the Sermon on the Mount. And the verses that was read, 13 to 16, nathum Varewui machina, nathum Vare Prohowui kahorna. That is, as scholars have said, that is, those two verses, the machi and kahor, brings this teaching to action, okay? To, in English, to be, to become, no? Now to become, to live out that teaching, the teaching that Christ has demonstrated and taught. Now, how do we bring this? How do we translate this into our life is when we live as salt and when we live as light. Machi thāda, kahor thāda, when we live We will lift up, we will be, we will become, we will be that followers, not to be that Sermon on the Mount when we become machi and kahor. These are very important metaphors, very basic to life, very basic to life. And I don't have to go and maybe tell more about the nature and the use of salt and light. But they are very fundamental. And as followers of Christ, it is very fundamental to be the light, to shine our light, and to bring that beauty, that change, that flavor in the world, in the society we live. Others will know that we are children of God only when we shine the light. And both machi chila, kahor chila, shichinmang, only when we use, na? Only when we use, their property, their nature comes out, right? If we don't put on the light, we don't know that there's light. Machi chila, only when we put that hanli, only when we put that in han or sa, on that time we know the property and the nature of salt. Both this example, salt and the light that Christ has used for his followers, can have meaning only when it is used. And I think it tells us, only when we live out, when we practice what we have heard, Christ's teaching, only when we live what we know as Christ expects of us, only then we can express and we can testify, we can witness the presence of Christ in our life. You have also John kapi kasang chishat tharāda khanilila, Jesus will speak. Ephesiannao kapi kasang phangā, chishat eina tharāda mati. In all these verses, children of light, you are children of light, live in the children of light. All these are both by the evangelist John and also Paul writing to the Ephesians will emphasize children of light, because only when we are, only when we live as children of light, the light that is Christ will be known by others. And today, to be, right? To be a Christian, to live as follower of Jesus Christ requires courage today. In today's broken world, today's challenging world, where there's so much distraction, there's so much challenges, only when we have the courage to really break through our lifestyle maybe, or the call of the world, only when we break through that with courage can we shine the light and be the children of light. Dietrich Bonhoeffer, a German theologian, he's a favorite of mine. I read often his work, even as meditation. I read his letters from prison and his slim book, Costs of Discipleship. And this Dietrich Bonhoeffer was in the middle 20th century, from a well-off family. He had all the comforts and all the promises to be a professor in any of the universities, either in Germany or in North America. But his time was during the brutal regime of Hitler, when Nazism was in its heights. And Hitler and his policy of going against the Jews and other minorities in Germany, Dietrich Bonhoeffer gave his life. He will come back from a very comfortable, from a very promising place in US, in America. He will come back to Germany because to resist Hitler is in obedience of following Christ. Bonhoeffer recognized that, and he returned, gave his life. He was assassinated just as the Allied forces was entering to liberate Germany from the cruel regime of Hitler and his team. And Sermon on the Mount was very central. Sermon on the Mount was very central to Bonhoeffer's theology of obedience, obedience to be a dissenter, to be a protester against and to give his life, to obey to the end, to give his life in action. He was inspired by the teaching of Sermon on the Mount. And Bonhoeffer will say, "I can be an obedient follower of Christ only because of the cross. In the crucified Christ of the cross, I have my example. I have my power to be an obedient follower of Jesus Christ." Bonhoeffer surely was a light in the dark world, in the dark time of Nazi Germany. And Matthew reminds us that we can be true to Christ only when we shine our light, live out what we have received as the truth, as the life-transforming good news. Hili ithum Vareshiwuibing. It's difficult time today. In other parts of this country, in North India, or also in Manipur today, there are challenges to be Christians. Also, maybe not just the policies or some of the religious right group, their violent activities, but also the larger culture challenges us. How do we steward our time? How do we steward our life? How do we steward our money? How do we steward, look after ourselves, our body? All these are challenges young people face today. The culture around us challenges us. Just take the example of time keeping, management, and proper habits. And young people, if you don't take care when you are young, today, medical science research shows the impact of lifestyle on both cancer as well as dementia, losing our mind, Alzheimer's. Just adequate sleep. And if young people are going to shine the light, we need the young people to be healthy. We need the young people to be active. We need the young people to steward your time and life and talent so that you can shine the light of Christ. These are challenging times, both as Christians and as young people. And it is very important that we root our life in Christ so that we can shine that light. Nagaram people, when they open their doors, they were shining their light. How will you shine the light here in this city? When you work in different places with different people from diverse group or diverse culture, how will you carry the light of Christ Because we are children, we are children of God. We are children of the light. In God's wisdom and in God's grace, iram Tangkhulnaobing, Naganaobing, we have seen the light 100 years over. Ishiwui ayi awo atamwui eina, we have seen the light of Christ. We are now followers of Christ over 100 years. And it is in God's wisdom, and it is in God's purpose that we, indigenous tribals, should know Christ and be transformed. The way we live like this, it is because our ayi awobingna Varivarāwui good news, they accepted that when the missionaries came, telling that this is a better way of relating to God. And with courage, they accepted that good news. And so, therefore, we are like this. Imagine if we did not have the good news 100 years ago. If our ancestors did not receive that light of Christ, missionaries like William Pettigrew brought to our people, imagine what our life would be. Maybe we would be like some of the indigenous people in Tripura, maybe. Maybe we will be like some of the Adivasis. You might have some colleagues who are from the Adivasis of central region in India. Very much depraved, very much vulnerable community. If our grandparents, ayi awobingna, the good news, Varewui tui chi masamphangakha, kahor chi masamphangakha, imagine what our life will be. Maybe we will not have education. Maybe we will just be starting our primary schools in our villages. Maybe we will not have our lands that we have today. The good news of Christ has transformed us. The good news of Christ has given us that place to bring our gifts and talents to the public places and to live such lives. And so, what will we do so that we can let that light of Christ continue, so that we can, in the way a movie has put, no, pay it forward? How can we extend that light of Christ to others beyond us? And each one of us, each young people here, have a role in that, to shine the light of Christ. In East Europe, Albania, in the year 1928, in the year 1928, from Albania, a young woman, 18-year-old woman, left her home and her parents, took the ship from Ireland, and then traveled towards India, landed in the city called Calcutta, known as Kolkata today, where there was so much of brokenness, where there was so much of poverty, destitution. And she began to serve. She began to attend to the beggars, to the lepers on the street, thrown and isolated by family and neighbors. This young lady began to care for these poor, forgotten, excluded, homeless in the streets of Calcutta, beginning 1939. And she is Mother Teresa. She went on to organize and establish the Missionaries of Charity, which continue to touch lives. That young girl from Albania, who left 18 years ago, was inspired by the gospel, by Jesus Christ. And she shone her light, she shined her light, that she touched lives. That her biographer, Naveen Chawla, he was the former Chief Election Commissioner of India, Naveen Chawla. He wrote also one of the biographies of Mother Teresa. Last year, when Missionaries of Charity went into trouble with the government because of some accounting issues, Naveen Chawla wrote in the Indian Express that this band of 4,000 sisters, together with Mother Teresa, their community is one of compassion and faith, touching lives of the destitutes, the downtrodden because of caste, or the lepers in the streets of Kolkata. Somebody of that stature, Naveen B. Chawla, not a Christian, I'm sure, at least overtly. He was touched by the life of Mother Teresa. The light of Christ shined through Mother Teresa. That somebody of this stature of Naveen Chawla could come out in such a public forum and talk about a compassionate faith. Today, we need those courageous and wise followers of Jesus Christ who will shine the light of Christ, so that the light of Christ will be seen by others and we can shine and guide each other towards that kingdom of God, the better world where there is justice, where there is peace and acceptance of one another. And may Manglā Kathara ithum katongkhali ngachonmilu, to be Varewui kahor sākhavai, Manglā Katharana ithum kachungkhali, katongkhali ngachonmilu. Amen. Ishi ngarāli Kannada kathem zangla? Mazangkhala ya. Zingkum chishat kapamlaga, unim shaina, bega, bega mang tamkhui jila. Interest makhalei yang, effort makhamina. Ma'am na ishiwui community li kayākha leishikhala, effort khami chi, Tangkhul tui tamkakhui chili, chitheida lei yang. Thank you very much. Of all the people you have blessed spiritually, our community is one of it. And you are an asset to us. Thank you so much. Ningshinaira yo, ma'am. And also, Pastor Khayaipamlila convey sāmilu, ithumwui regards, phaningungshonda lei, miss sāda lei, but however, apam ngatei ngateida pamsālala, naniwui ministry chi mangā vāmeiranu. And we look forward to another day of this kind of blessing. Thank you very much, ma'am. Aruiva ringphai yang, Assam church kupkahai chili ithum shoklaga ma'am li samphanglaga, yang, shake hands sālaga ningshihaira da kahāng atam masamphanglapai, kaikha maybe, but people like me, stage li va tui matuilu jiakha matui jila, aya shokhai kayāmei vāshida yang, i kathāla zangsālapai, chieina why not at this time, ma'am, ningshinaira ji chi, arui ithum, we normally clap, but for today, let's do something different. Ithumwui lips yang khamor use sālaga, ma'am, ningshinaira ji chi, akshida hāngrumsa in a count of three. One, two, and three. Ma'am, ningshinaira. Ma'am, this is for you, ma'am. Thank you very much. Arui mathang mathang zatda khavai sāhaosa. Special number akha leiluida leiya. Special number hi Shangmaya Kaping ana khuimira. Laga chiwui thili ithumna offering khuikara, ajiwui offering hi special sālāk eina youth department li vāra, chieina ithumna ningtonglāk eina ithumwui kashap misei da hāngngaida leiye, kala chiwui seihā hi Selisomwui vā ana sāmira. Aruiva ina atam hi Shangmaya Kapingli mira, chieina athangwui ishiwui praise and worship team na kālaga offering wui laa hi lead sāmilu, laga Selisomwui vāna seihā hi rāsāmiranu. Thank you. Check. Check, check. Ina sāki jila hi Peace in the Valley jina. Sāyur na rumse. Well, I'm tired and I'm weary, but I must go along till the Lord comes and calls me away. Oh, yes. Well, the morning so bright and the Lamb is alive, and the night, night is as black as the sea. There will be peace in the valley for me someday. There will be peace in the valley for me. Oh Lord, I pray there'll be no sadness, no sorrow, no trouble I see. There will be peace in the valley for me. Well, the bear will be gentle and the wolves will be tame, and the lion shall lay down by the lamb. Oh, yes, and the beast from the wild shall be led by a child, and I'll be changed, changed from this creature that I am. Oh, yes. There will be peace in the valley for me someday. There will be peace in the valley for me. Oh Lord, I pray there'll be no sadness, no sorrow, no trouble I see. There will be peace in the valley for me. Peace in the valley for me. Thank you. mirinli ringkaphā ningchāngna, okthui tekhamatei theida, tekhamatei asāli chida, navailaga ringphāngaina, arifulu ringale, kala khambashu, khangarong chi pharifulu, Prohona, nali ngarumsangmisera, nali ngarumsangmira, nali ngarumsangmisera, nali ngarumsangmira. Seihā sāsa. Sokhamina pemting kahai Vare, nali ningshi, nana ithumli mayonmida, phasāla khamathā khamiwui vang, kala ithumwui kasāsā saikorali na zangkhamiwui vang nali ningshida masotmida leiya. Arui atam tharan Vare ithumna nawui sokhami shānkhuilaga, ithumwui khawui eina kathena mang sāi chila khuishok kahaiya lan Vare nali chikat leiya. Nana khuimida nawui wungram reisang khavaili shikashina lan ngasā khavai seihā sāda leiya. Khuishok kahai saikorali mathāmeida sokhami nawui sokhami chithā shungmilu da seihā sāya. Vare lan eina maningla, ithumwui wuklung eina atam eina chikat kahai Vare nawui mathāikhami sokhami chithā shungmilu da seihā sāya. Kala hiwui vang ot sāmi kahai ushers, Vare ngachang kalak eina otram ngachāmida khalei mirinli khamahaiya, kala nawui sokhami tānkakhui atam ngasālākra kaji shitsanga kala athumwui vang seihā sākhamina nawui sokhami chithā shungmi khavai. Saikora hi Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen. Check. Ushers bing uniform mathālāk eina sanglaga yang, lan collect sāmihaira. If any one of you church li rākālaga thāda queries leikha, scarf, shanaobingna scarf mathālāk kahai yang lavender color li sangda lei. Mayarnaobingna tie sanglaga elegant sālāk eina, gentle sālāk eina zatda lei yang. Athum hi ishi church wui ushers bingna. Athumli approach sāmilu, laga ashi arui ashi members binglila ningshinaira, lan collect sākhami vang da convey sāda lei. Kala chili langmeida athang laa sāmikahai Mister Shangmaya Kaping, ningshinaira, nawui laa kasā china, nawui akhon khamathā china, Varewui tekmatei khavai ngasāranu da hāngchiphunda lei. Kala chili langmeida ishiwui offering wui vang seihā sāsangmikahai Mister Sielsom Muivah, ningshinaira, lan collect sākhuikahai china double, thāda mataikhamei samkaphang ngasāranu da hāngngaida lei. Aruiva ishina program hi kuphaira kada phaningsāra yang, kupmaman, kupmamanhaira. Aruiva towards the end na yang, laa nganaira, ithum laa tarākha nganaira, ringphāya, masot khami samphanga, masātheisāla ningli, thāda yang music wui athishurda tone sālaga hum sālaga yang samphanga. Aruiva, why not dance yangsa yang, choreography yangsa, Faith Trust yang, Faith Trust pāshina arui atam hi khuimira, ashi hi, it's the home of compassion na. One of the biggest family in, like, amongst us in Bangalore, ina ashiwui family li, ashiwui naongarāli atam hi mihaora, ashina atam hi stage rākhuimiranu. Thank you. Faith Trust. Check. 8 years ago, i kakā atam tharan ya, athum mi nganuilāk sā jina. Athumna choreography sāda khalei chi, ai, yanglu, yanglu, aja kateowa chi yanglu, ai, cute kasā, cute kasā da yangsā jina. Aja va yang, ngalā, thāda ngalā makāphārangai, but they have grown up, yeah. Hāngaira, still, they don't fail to disappoint us. Behind the scene, yang, shim, this home of compassion wui mother sāda khalei, father sāda khalei, ojā eina madam li appreciate sāngaida leiya, naniwui upbringing hi, naoshinaobingwui sāchitheida khalei activities wui eina theida lei. Thank you very much. Laga nashiwui ministry chila mangā vāmeiranu, kachungkhana tamkakhui ngasāranu chi hāngmingaida lei. Aruiva ithumna ajawui entertainment sākhavai katonga kupsangser haira, lampongda sāsa chila sāpaiya, kathāla atamna masāpai, yang, haokaphok kakup ngavaida kakup vak ngareivaora, aruiva kha main sāda ajawui program hili kayākha mathā, kayākha chakshi, khipā mameina contribute sāhaira chili acknowledge sākhavai ina Miss Indira Horamli atam hi mihaora, ana atam hi khuimiranu. Thank you. Hello, hello, yeah. Ithumli khaksui malisanglaga, mirin kathar khamiya Varivarali kachungkha ningkashi mida leiya. Chieina ngasoda Youth Department na zingkum akhali service akha khuishoklaga church na mida khalei service hili youth li katomngai reoreo eina rāzangda khaleiya shitkasanga manglā kachivali youth wui executive wui shong eina kachungkha ringphāya kaji hi latluida ishi executive wui shong eina ningkashi masotmida leiya. Chieina ngasoda youth na fundraise wui vangda media lila, youth binglila khuirā khangaibingna kha khuirāmilu kajili, youth mang maningla, youth li leishihaokada, youth li reisangranu da, ava ngarāna thingnāranu, kasā theiranu, nathumwui leikashi otrom khuilaga naongarāli haksang khavai, naongarāli reisang khavai da katommida, khuirāmi kahaiya shimkhur ava ngarā saikorali youth executive wui shong eina kachungkha ringphāya kaji hi naongarāwui wuklung eina masotla mida leiya kaji hi hāngchiphunluishitda leiya. Chieina ngasoda youth members bingnala i makhuirāmana kha thāsālala youth li hi ngachon ngakei da lan einala rāmida khalei ngasotnaola kachungkha zangda leiya. Hila nathumli kachungkha ningshiya kaji hi ishi executive wui shong eina ningkashi masotmida leiya. Thuikahai ojā ngarāna youth department li otram ngathārālaga aja rāshungda thuikahai ojā ngarābingna apong ngatei ngateida term akhawui alungli ot sārāmi kahaiwui mapān eina ithum aja zimiksho hi mayon khangasakna kaji hi thuikahai thanrāmi kahaiya kathānabinglila latluida ningkashi hila miluishitda leiya. Hili mapam ngarokluimana, city ngatei ngateida ramvak ngatei ngateida pamda lei. Thāsālala athumwui otsak kala athumna sāmi kahaiwui eina ithum aja rāshungda youth hithāda maling khangasakna kaji hi athumlila ningkashi hi phongshokda leiya. Chieina ngasoda ishi youth executive bing hi sāngai reoreo eina sāda lei, kha thāsālala hili achon thang eina ishina fundraise kasāli ojā Thangboi shilila ningkashi kachungkha mingaiya. Ava eina avāwui shimli rāsā khangasak thāda aniwui otla, ot chi mavāluila hanunglaga ithumli thāda shim chili sālu, nathum sāngai sākhuilu da shimla apamla chikāmilaga ani preikharna ithumli ringphālāk eina ithumli zimikshola ashi shimkhurna miya kajiwui vang ashi shimkhurlila aruila yarui katongkhawui hilila ningshiya kajila hāngchiphunngaiya. Chieina ngasoda hili ithumna atam akhali rāshunglaga, ithumwui darkar kasā kala ithumna, ya hi mapaithura kathāoshi kaji atamli, ila leida lei kathā atam kachida thāda otsak eina rāchitheimi kahai ngasotnaola kachungkha leida leiya. Mi kachungkhanala rāi kathā sālala, aja zimikshova thāda ithumna, ishi executive bingna, mi akha khani mang thāda, aja zimiksho hiva khuishoklaga athumlila, yarui katongkhali azak kachitheila sālaga, ithumwui ningkashi chi phongshoksa kajila ithumna amingla khuishokhaida leiya. Chieina ina pākatā eina athumna atam mazangluila mathang mathang stage hili kharā zangmilu kajila hāngchiphunngaida lei. Chi marāranglakha, arui ithina shoklaga, shaiphālāk eina shaikida khalei refreshment hi ithumwui leikashiya Felix, youth choir wui music team li zangkasā ana youth department li aja ila kateokha sharuk khuilaga inala chikatngaiya da ana refreshment hi ngarānmida leiya. Hiwui vangla alila kachungkha ningshida leiya. Awui ot kasāli ranu, awui katam kasāli ranu, mangā vāmeiranu kaji hi executive wui shong einala miluishitngaiya. Chieina ngasoda Ojā Ningreithem Shipreikalila ningshi mingaiya. Inina sāmira, iniwui kashap hi, ininala ngachonra da, Preikarnala ishili mamalailākla, ashinala semmikida khalei kala, tangkhaila yangla, tangkhaila lanla, anala ashi Preikarnala shokmida leiya. Chieina kashok atamli Felix eina Ojā Ningreithem Shimkhurna ithumli kala youth li, ringphālāk eina ithumli mishaimi, kala ngalonmi kahai, leikashi ngalonmi kahai hiwui vang, nani Shimkhurlila ningshinaira kho kajila hāngngaida leiya. Aja zimiksho program mathālāk eina success sākhangasaka, khayāshi khangaiya achonlila kachungkha ningshiya. Varivarawui tui mathingrik eina ithumli, Varivarawui tui mizālaga, ithumli manglāwui athao, ithumli Manglā Katharawui pangshap samphang khangasak hiwui vang, achon kala ojāli kala Cindy, nashi shimkhurli kachungkha ningshida lei kho kaji hi achon eina nashi naongalāvalila hāngchiphunmilu kaji hi executive wui shong eina hāngngaida lei. Miss Sonminala awui sākathei mapung phālāk eina ithumli thanmihaokada khikha boring kasā lam maleila mathang mathang awui tui eina, awui ningai khamathā eina ithumli thāda thankhamiwui vang kachungkha ningshiya kaji hi, kala program li saruk khuimi kahai nathum saikorali ningshishihaira kho kaji hi ishi executive wui shong eina hāngda lei kho. Hi sākhanganao eina kahāng maningmana, kachangkhat ningshiya kaji hi ishiwui wuklung eina hāngchiphunna. Ojā ishi chairman nala hithā shonna maramma, thāda ishi hi, thāda a hi ithumwui vangva, ishi executive wui vangva, Jishuwui next hi ana va ishiwui vangva. Nimna haokada, nimna haoda pastor, Jishula tapsāda leira, china ana taphaokha ishi secretary na mathotmilaga ishiva sāda lei, china aruila ana thālu, thālu da hāngda lei, china katongkhawui wuklung eina, ishi katongkhawui eina ningshiya kaji hi hāngchiphunda lei. Ara ina amingbing hi hāngkashok eina nathumna mathang mathang stage li kharā kāmilu. Chieina ngasoda akha malaihaikahai. Ningshinaiya shoklaga table li ishina fundraise wui vang rāzang ishina sākahai hi nathumna lomikida khalei ojā ngarā kachungkha ningshiya. Nathumna lokhami hi eina youth department mangā vāra kho. Nathumna lupā 100 mishokda khalei alei maungsālala youth wui vangna da mishokkida khalei lan hi eina youth mangā vāda lei kho kaji hi hāngchiphunda lei. China ina ara hi shoklaga nathumnala kha khuimilākra kada kupmihaora kaji hi ishiwui shitkasang leida leiya. Chieina ara ina mathang mathang hoshokmikeilaga, khire sāmilu. Maya Tamang, Luiminao Khamrang, Idali Khamrang, Liberty Yangya, Ngayaishim, Yazingwo Shimray, Ningreithem Kashung, Somipan Muinao, Chingrei Khaleng, Ngalengring R Shimray, Samis team wui eina mi akha da nathumna kashokmilu. Atam mazangsaksa kha, mathang mathang kharā zangmi. Laga hili ina kachiyam sāda ishiwui chairman na pānglan hi kha khuimiranu. Hili leida khalei awonbingna, thāda nathumna khuihailaga, thāda rāhaimihai sālu, arama nathum khaungli khuipaira, thāda arui chamva, ishi chairman na mihaora, nathumna khuihailaga rāhaitamiluihaolu chi hāngngai. Ojā Themreishang Kharingo, TCFB chaplain. Nala shoka, ishili ana kachungkha katommi. Chieina Liberty Yangya. Ngayaisim. Ngayaisim makachila. Ojā Ningreithem. A mazanglala apreivanala kāmipaiya. Ashi apreivana kāmihaola thākha. Hili nganingda khaleibing hi, ishi aruirui phungda khalei ithumbinglila apong kachungkhali ngachonmiya. Ithumli kathāli khala, ithumwui nathumna mangachonmimana kaji maningla, kha nganaimeithui kaji, ithumna kharar ngaroklala kharar thāda tui khikha mathāmana da khāngmishapda khalei ojā ngarābingna chieina, ajakumwui vangva athumli thāda yaruili achakmai kachitheina chieina ishi chairman na atam khuimiranu chieina mathang mathang. Psalmist team li mihaoka ashiliva mi chunghaida envelope eina khamina. Camera kapmilu da hānghaida khalei chieina, nishānda khalei nu kali va. Themreishang Kharingo, Ojā Themreishang. Thāda singsālu. Mai singsālu, pamsāranu. Maya Tamang. Luiminao Khamrang, a makathu chizatna, Italy Khamrang. Liberty Yangya. Ngayaishim, Ngayaishim makathu chiva. Thākha Ojā Ningreithem. Shonmipan. Chingri Khaleng. Ngalengring R Shimray, a makathu chizatna. Chieina nathumli ningshinaira kaji hina tanghaokailaga aramma nathumna shim ungra chili rākhuimilu chi hāngngai. Ishiwui ningkashi chi hina tanghaira. Check. Ara mathemnamla. Themna yang. Ai, next time ha. Khanuk eina langkhun tāla mishokmarao e. Anyways, improvise kasāna mathāna, thāda tamkhui khavaina, rather than wasting a lot of, you know, revenue, thāda hila khamathā akhana da tamkhuida lei. Aruiva Indirana hāngkahai thāda, mathālāk eina, nimlāk eina ningshimihaira yang. Why not? Ashiwui leaders bingwui vang ithum akashida pāngchuilāk eina kaphemisa cho. Thank you. Ningshinaira, asama kashok atam tharan, nathumna khalo atam tharan yang Indirali credit misa. Indirana kahāng vang i khalo ko, khalo ko da yang, khiwuivangli ana kahāng chingnala iva shokla, shokkhuiserrangai jila. And please, ot vāra jisāla khuilu, khila mathāmana, mayangnaona nganamshiya da hāngsāla, taste it jilu. Taste sākha, give again jira thāda. Yang maningla, mashung yang athumla shaiserda, ngari jiakha shaingaimeiya athumla, theishui jiakha theisermana thāla. Ot vāra sāla khuimilu, families bingna khuimilu, kala individuals bingna khuila ngasotnaobingla gift sāpai yang, ashiwui asama end of the, ya, katong kupsang kahai atam tharanva stock maleithura, nil, no more available, jiva jing nganākhui samphangngai da hāngngaida lei yang. Aruiva ina khanaowa sāda ishiwui chaplain, TCFB wui chaplain Mr. Themrishang Khariwoli ningshiya, ajawui Youth Day hili rālaga ana ishiwui khanaowa khangachangwui seihā ana sāmira, nawui presence vang tarākha ningshida lei, ojāwui ministry mangā vāmeiranu da convey sāda lei. Aruiva closing hymn sāda ithumna katong nganingkāsa, nganingkālaga praise and worship team bashina Tangkhul akha lead sāmira, laa hi khokharum laawui einava maningthura kha slide li kapmira, ithumna Vareli ningkashi sāda masotmi ngarumsa, laga ojāna closing prayer phonda refreshment ayarli khuiki kaji vang sāmilu da chihānda lei. Thank. Hello, check. Laa hi ithumna sātheiser jilana, achālaga Jishu ithum tongkhana sārumsa. Achālakhawui Jishu chi aruila mangacheira, khanao eina tangda nali yamsangchingra. Achālakhawui Jishu chi aruila mangacheira, tangda nali yamsangchingra. He Proho nana thangkachida thanmi, kangkhamang okthui shamathuna kuinamda, sikafu mirin okthuiwui kachot kach. He Proho nana thangkachida thanmilu. Kharingawui mirin hiya anao mayarali mi, ali shitkasangbingna kharing samphangra. Mirin chiya anao mayarali mi, ali shitkasangbingna kharing samphangra. He Proho nana thangkachida thanmi, kangkhamang okthui shamathuna kuinamda, sikafu mirin okthuiwui kachot kach. He Proho nana thangkachida thanmilu. Ali shitkasangbingna kharing samphangra. Kharingawui mirin chiya anao mayarali mi, Ningshida thangning, tangkhamang okthui, shamatruna kuingamna, sikafu mirin, okthuiwui kachot kachāng, he Proho nana, thangkachida thangmilu. Khanganing phonda seihā sāsa. Thot thot thuihai sālala, ngacheihai sālala, mangacheila leiching kaja reikhamataiya kasā Akhava Varivara, nali ningshida masotmida leiya. Tangkhul Baptist Church Bangalore wui Youth Department bingwui zingkum 10 kakashunga zimiksho phaningungda nali ningkashi khami eina ngasoda nali masot chigatda khorum khangarum. Ranye saikora hili Varivarana nana zangmida, ringphālāk eina haokaphokwui eina akup lam rāshungda nana thānmida, ithumna nali masot chigat ngarumkahai, nawui tui matuida nganā ngarumkahai, machuk ngarumkahai saikora nawui kathara apamli khuisangkapai ngasā ngasakmilu. Kala Varivara hikathā kazip khokharum hi eina rāzanghai ithum saikorawui shitkasang pheikar akhamangnala karkhui kapaiya khokharum ngasāhaira kaji shitkasang chi manga eina ithumli ringphālāk eina chihomilu. Matailāk eina Varivara yaron ngalā Youth Department nana somida malingkhameiya, kala nawui mangāli horkhameiya, mibingna yangrāda nawui khamathā theikhui kapai, kala yaron ngalābing mirinli ngashanlaga, nawui ming masot, nawui mingli masot chigatda, nawui ming tekhamatei phongshok kapaiya mirin chili ringthei khavai khasomilu. Youth kathānabinglila nana shichinmida, mapung phālāk eina, mangā vālāk eina, Varivara nawui luiyamli otram ngathada, ot mangā khuishap khavai khasomilu. Nawui thangmei awor yang pangshap ngarumsangmida, nali shaida otram ngathangasakmiching khavai seihā kasāna. Hikathā ringkaphā zimiksho Varivara khamayon eina ngasoda, khokharum ranye kupsanghaida ithumna ayarli kashok chitharan, shai ngarum khavai, mang ngarum khavai da ngarānhaida khalei saikora hila, ithum phasāwui vang yang pangshap ngarumsang kapaiya kashak kazā kasāda khuizā khuimang ngasakmilu. Kala manglāwui shongla atam kachida mavātlākla nana somichingda leiya da shānkhui kapaiya kashak kazāla ngasā ngasakmilu. Chotchāngda ngarānmi kahaiya miphu saikoralala, Varivara nali otram khangathawui ringkaphā mataimeikharda shānkakhui ngasāranu kaji hi ithumwui seihāna. Ithumli somi kahai saikora chiwui vang ithumwui wuklung kala khamor hi eina ningshihaira da kahāng eina ngasoda, apam hiwui eina ithumli chingri eina chihomi khavai, ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. I was buried beneath my shame. Who could carry that kind of weight? It was my tomb till I met. And I was breathing but not alive. And all my failure I've tried to hide. It was my tomb till I met you. You called my name, and I ran out of that grave.